Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат Уӕ хорз. Цыбырӕй уал нӕ фӕлгӕсты. Дунеон рауагъдонтӕ дӕтдзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Доминдон фыццӕгӕм азы ӕмгъуыдтӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты. Ис дзы ногдзинӕдтӕ дӕр. Цавӕртӕ сты, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Мах фӕнды, цӕмӕй суинаг фӕлтӕртӕ хъуыды кӕной, значит, сӕ фыдӕлтӕ куыд хӕцыдысты, мӕ ацы зӕхх куыд бахъахъхъӕдтой. Ӕфсӕддон-патриотон акци кӕны кӕронбӕттӕн. Хӕстон намысы бынӕттыл экскурси сарӕзтой фӕндзайӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕн. Цы базыдтой ногӕй ӕмӕ куыд ахсджиаг у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл кусын? Цӕгат Ирыстоны богӕлттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Сӕхи иттӕг хорз куы равдисой, уӕд сын фӕндаг уыдзӕн дунеон ерыстӕм. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 39 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 6298. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 496 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 462, ковидимӕ астӕй, реанимацийы 43 адӕймаджы, аппараты фӕрцы улӕфынц дыууадӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын сывӕллоны ӕмӕ ӕртӕ хистӕр кары адӕймаджы. Ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ ӕртӕ хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис 11 адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы никӕмӕ рабӕрӕг. Коронавирусӕй рынчынты нымӕцыл Хуссар Ирыстоны дӕр бафтыд. Пандемийӕйы рӕстӕг республикӕйы коронавирусимӕ раиртӕстой 141 адӕймаджы. Уӕрӕсейы марӕнтӕ куы байгом сты, уӕдӕй абонмӕ дзы рабӕрӕг кодтой фӕндзай иу ног рынчыны. Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдард управленийы разамонӕг Кочиты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ арӕнтӕ сыхгӕнӕн ницы пайда ӕрхӕсдзысты. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй вирус республикӕйы апарахат. Ныр ковидимӕ уавӕр кӕцырдӕм аивдзӕн, уый аразгӕ у цӕрджытӕй. Уыдон хъуамӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Цӕгат Ирыстоны цы электрон тых адавдӕуыд, уымӕй 10 мӕйы республикон клиникон рынчындон ифтонг кӕнӕн уыд. Афтӕ хабар кӕны Цӕгат Кавказэнерго. Сӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ӕмткӕй райсгӕйӕ фараст мӕймӕ Цӕгат Ирыстоны электрон тыхӕй нысангонд не рцыд 952 мин киловатты сахатмӕ, йӕ аргъ ӕртӕ милуан ӕмӕ 100 000 сомы бӕрц. Афтӕмӕй, дам, абаргӕйӕ электрон тыхы ахӕм гуырахст 10 мӕймӕ хардз кӕны республикон клиникон рынчындон. Цӕгат Кавказы энергийы кусджытӕ республикӕйы раиртӕстой 100 цауы, электрон тыхӕй ӕнӕзакъонӕй кӕм спайда кодтой, ахӕмтӕ. Фылдӕр хатт давджытӕ разынынц хицӕн адӕймӕгтӕ. Профилон куыстуаты куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй закъонхалджытӕ бафиддзысты ивар. Закъонмӕ гӕсгӕ хивӕндӕй электрон тых бауадзыны тыххӕй бафиддзысты хицӕн адӕймӕгтӕ 10-15 мин сомы бӕрц. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдон та 100 минӕй 200 мин сомы онг. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты ӕмгъуыдтӕ 2002 фыццӕгӕм азмӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты. Пъланмӕ гӕсгӕ фӕлварӕнтӕ арӕзт цӕудзысты ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Ӕмгъуыд агъоммӕ уыдзысты дыууын дыккӕгӕм мартъийӕ ӕхсӕрдӕсӕм апрелы онг, сӕйраг дыууын цыппӕрӕм майӕ фыццӕгӕм июны онг, уӕлӕмхасӕн ӕртыккӕгӕм сентябрӕй ӕвддӕсӕм сентябры онг. Ӕмгъуыд агъоммӕ ӕмӕ сӕйраг фӕлварӕнтӕ райдайдзысты дӕттын географи, литературӕ ӕмӕ химийӕ. Доминдун фыццӕгӕм азы фӕлварӕнтӕм хаст ӕрцыд ногдзинӕдтӕ. Рауагъдонтӕ информатикӕ ӕмӕ информацион-коммуникацион технологитӕй фӕлварӕн дӕтдзысты дыууӕ боны, ӕстдӕсӕм ӕмӕ нудӕсӕм июны. Рауагъдонтӕй ӕнӕмӕнгдӕтгӕ фӕлварӕнӕй ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн чи райса, уыдонӕн фадат уыдзӕн ӕндӕр бон раттын. Фарӕстӕм къласы рауагъдонтӕн фӕнд кӕнынц паддзахадон сӕйраг фӕлварӕн саразын ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Ӕмгъуыды агъоммӕ дӕтдзысты дыууынӕм апърелӕй цыппӕрдӕсӕм майы онг. Сӕйраг, дыууын фыццӕгӕм майӕ фыццӕгӕм июны онг, уӕлӕмхасӕн та ӕртыккӕгӕм сентябрӕй дыууын дыккӕгӕм сентябры онг. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны бацархайыны тыххӕй курдиат барвитӕн ис фыццӕгӕм февралы онг, сӕйраг паддзахадон фӕлварӕн та фыццӕгӕм мартъийы онг. Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы. Иугонд Уӕрӕсе расидтис конкурс Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты номыл хуыздӕр скъолайы музейы равзарын. Ӕркаст рауад егъау. Бацархайдтой дзы 3000 ахуыргӕнӕндонӕй фылдӕр. Ныр уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты. Конкурс арӕзт уыд дыууӕ ӕмвӕзадӕй. Эксперттӕ уӕлахиздзауты равзӕрстой сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕппӕт Ирыстонӕй дӕр ӕмӕ Беслӕнӕй дӕр хӕсты быдыры бирӕ сахъгуырдтӕ баззад. Хӕстон цаутӕ бахъахъхъӕнын ахсджиаг хъуыддаг кӕй у, уый Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы хорз зонынц. Уымӕ гӕсгӕ бацархайдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты музей саразыныл. Хӕстон дзаумӕттӕ, фыстӕджытӕ, хӕсты быдырӕй ӕрвыст къамтӕ. Алы дзаума дӕр дзы у зынаргъ ӕмӕ стыр уарзондзинадимӕ ӕвӕрд. Музейы разамонӕг Гуыриаты Надеждӕ куыд зӕгъы, Афтӕмӕй йӕ фыццаг сарӕзта равдысты хуызы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 70 азы юбилеймӕ. Фӕлӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ӕмӕ ныр музейыл цӕуы 15 азы бӕрц. Здесь есть вещи. Нӕ музейы ис, Советон Цӕдисы дуджы, ӕвӕццӕгӕн, алы хӕдзары дӕр чи уыд, ахӕм хӕстон дзаумӕттӕ. Ис дзы бирӕ цымыдисаг экспонаттӕ. Зӕгъӕм, адон сты Советон Цӕдис ӕмӕ ӕндӕр паддзахадты ӕхцатӕ, ныр пайда кӕмӕй нал кӕнӕм, ахӕмтӕ. Ардӕм алы дзаума дӕр ӕмбырд кодтам сабыргай, Кӕй скъоладзаутӕ сарӕзтой, кӕй та скъолайы кусджытӕ ӕрбахастой. Елхотты цы археологон куыстытӕ цыди, уырдыгӕй дӕр дзы ис ӕрмӕг, музейы ис, цы равдисай ӕмӕ цы бацамонай, уый. Зӕрдӕмӕ цӕудзӕн куыд чысыл сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн дӕр. Ацы залы арӕх скӕнӕм тематикон ахуыртӕ. 2002 азы парти Иугонд Уӕрӕсейы расидтысты конкурс Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты номыл хуыздӕр скъолайы музей равзарын. Ӕркаст рауад егъау, бацархайдтой дзы 3000 ахуыргӕнӕндонӕй фылдӕр. Недавно проходил партийный конкурс партии «Единая Россия» на лучший музей, посвященный Великой Отечественной войне. Участвовали музеи из, со всей страны, это школьные музеи. Вот. Эта акция проходила в рамках нашего партийного проекта «Историческая память». И приятно сообщить о том, что второе и третье место в этом конкурсе заняли музеи, представляющие Северную Осетию. Цӕгат Кавказы федералон зылды горӕтты хсӕн Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы музей бацахста дыккаг бынат. Мӕздӕджы районы Киевскӕйы хъӕуы музей та ӕртыккаг бынат райста хъӕууон музейты хсӕн. Абон парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кусджыты кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Скъолайы директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахсджиаг у алы уӕлахиз дӕр, уӕлдайдӕр та ахӕм конкурсы. Любая наша, даже маленькая победа. Мӕнӕн не скъолайы алы гыццыл уӕлахиз дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы, уӕлдайдӕр та фӕсивӕды хъомыладимӕ баст чи у, уый. Сӕрмагонд къордты хъайтарты ном цы скъола хӕссы, уый ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы уӕлахиздзау кӕй сси, уый нын тынг ӕхсызгон у. Конкурс уыд дыууӕ къӕпхӕнӕй арӕзт: регионалон ӕмӕ федералон. Архайыны бар дзы уыди Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Советон Цӕдисы хъӕбатырдзинады музей цы скъолаты ис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Парти Иугонд Уӕрӕсейы Рахизфарсы районы бынӕттон хайады разамонӕг Куыдзиаты Алан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм конкурстӕ стыр хъомыс сты скъоладзауты патриотон хъомыладӕн. Мӕнӕ хӕсты заман чи фесӕфти ӕмӕ чи батох кодта, нӕ ныхмӕ чи цыди, уыцы адӕмимӕ, сӕ ном цӕмӕй рох макуы уа, уыдӕттӕ сты мӕнӕ нӕ хистӕртӕ ӕмӕ уыдонӕн тынг ӕхсызгон мын у, цӕмӕй дарддӕр нӕ фӕсивӕд дӕр ды дӕ райсом боныл куы нӕ хъуыды кӕнай, знон цы уыди, уыдӕттӕ хъуамӕ зонай. Мӕ мын ацы хистӕртӕн ӕз зӕгъын стыр бузныг. Мӕхи номӕй дӕр, партийы номӕй дӕр. Акцийы сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом раздахын нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕстон намысмӕ, цӕмӕй фӕсивӕд зоной ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарой, нӕ хистӕртӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд программӕ «Наставничество», зӕгъгӕ. Ахуыргӕнджытӕн программӕйы фӕлгӕты аразынц фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Программӕйы сӕйраг хъуыды у ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй скъолайы куыстыл фӕцалх уой, алы ахуырдзау дӕр зонындзинӕдтӕм цыбӕл кӕной. Ныхас кӕнынц ахуырады ахсджиаг хъуыддӕгтыл. Семинарты архайы фӕндзай ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Наставничество программӕ хауы ахуырады къабазӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕныны проектмӕ. Профилон министрад скодта программӕтӕ ӕмӕ методикон ӕрмӕджытӕ. Проект ӕххӕст кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Фыццаг хатт дзы архайынц дыууын скъолайы. На самом деле все новое – это Уже хорошо известное, но забытое старое, это проблемность изложения материала, это проблемные ситуации, это диалоговое общение, разнообразная проектная деятельность, в которой сам процесс, вот это соединение теории и практики осуществляет сам ребенок. Кӕронмӕ рхӕццӕ ӕфсӕддон-патриотон акци «Герой былых времен в сердце моем», зӕгъгӕ, баст у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахиз 75 азы юбилеймӕ. Хӕстон намысы бынӕттыл экскурси сарӕзтой фӕндзай ӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕн. Семӕ ма ныхас кодтой ветерантӕ дӕр. Акци аразӕг у ӕхсӕнадон организаци «Комсомол Осетии». Мӕй ӕмӕ рдӕгмӕ хӕсты историимӕ базонгӕ сты 600 скъоладзауӕй фылдӕр. Се хсӕн сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Мах рамбылдтам Уӕрӕсейы президенты грант. Уыцы грант у мӕнӕ ацы аз уыди юбилейон аз, хӕст кӕй рамбылдта нӕ бӕстӕ, нӕ адӕм. Ӕмӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ уыцы рӕстӕг цы зын уавӕр уыдысты, нӕ адӕмы цы хъайтар равдыстой сӕхи, уый цӕмӕй зоной, цӕмӕй рох ма кӕна. Уый тыххӕй конд уыди фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн, скъоладзаутӕн. Мӕнӕ ардыгӕй Аллея Славы райдайӕм, уый фӕстӕ цӕуӕм Барбашова полемӕ, Майрӕмададжы музеймӕ хъуамӕ бацӕуой. Ӕрдоны, мӕнӕ чи фӕмард, уыдоны памятникы раз хъуамӕ дидинджытӕ сывӕрӕм. Уый фӕстӕ Ӕрджынарӕджы мӕнӕ Елхотты чи хъахъхъӕдта Иосы йӕ бацӕуӕн Ӕрджынарӕджы Иосы монументы раздӕр хъуамӕ сывӕрӕм дидинджытӕ. Фӕндагыл скъоладзаутӕн студты чи уыдзӕни, уыдонӕн гидтӕ дзурдзысты, нӕ Ирыстоны цавӕр хӕстӕ цыди. Мах фӕнды, цӕмӕй суинаг фӕлтӕртӕ хъуыды кӕной, значит, сӕ фыдӕлтӕ куыд хӕцыдысты, мӕ ацы зӕхх куыд бахъахъхъӕдтой. Хӕсты архайӕг ветеран Бигъуылаты Юрий фембӕлд студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутимӕ. Фӕсивӕдимӕ фембӕлд сарӕзтой Ирыстоны историйы сыфтӕ проекты фӕлгӕты. Бигъуылаты Юрий радзырдта цард ӕмӕ хӕстон цауты тыххӕй. Ныхас кодтой, куыд ахсджиаг у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ патриот уӕвын. Фӕсивӕдӕн фадат уыди, цы фӕрстытӕ сӕ цымыдис кодтой, уыдонӕн дзуӕппытӕ фехъусын. У нӕ хъӕбатыр ӕфсымӕр. Ахӕм адӕмыл фылдӕр хъӕуы дзурын, ахӕм адӕмы фылдӕр хъӕуы кӕстӕртимӕ зонгӕ кӕнын, цӕмӕй кӕстӕртӕ зоной сӕ хъӕбатыр ӕфсымӕрты, сӕ хъӕбатыр хистӕрты. Уымӕн ӕмӕ ирон лӕгӕн, ирон адӕймагӕн уый у йӕ сӕйрагдӕр хъуыды. Мах стӕм рагӕй-рӕгмӕ дӕр хӕстон адӕм. Бирӕ хӕстты уылты ацыди, фӕлӕ йӕ Ӕфсарм ӕмӕ йӕ кад ирон лӕгӕн куыд ӕмбӕлы, ахӕм уӕздан лӕг у. Мӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр фылдӕр ахӕм адӕм уыной ӕмӕ йӕ зоной, ирон адӕймаг у кӕддӕриддӕр уӕздан, кад ӕмӕ ӕгъдау разӕй цӕуынц. Уӕрӕсейы гвардийы сӕрмагонд къордӕн Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой тактикон ахуыртӕ. Управленийы ахуырадон центры службӕгӕнджытӕ мӕн хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ уацарӕй суӕгъд кодтой, террористтӕ кӕй ӕрцахстой, уыдоны. Спецназ бакуыста ӕфсӕддон цӕттӕдзинадыл. Асинтӕ штурман, трамптӕ ӕмӕ сӕрмагонд кусӕнгарз тренировкӕ сарӕзтой ӕцӕгдзинадмӕ хӕстӕг уавӕрты. Уӕрӕсейы гвардийы территориалон управленийы разамонӕг Рӕмонты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ аппарат ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр йӕ дӕлбар дӕлхайӕдтӕ сӕххӕст кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Кӕсӕг-Балхъары Урваны районы ссардтой фыранк Волнайы хъуырбос. Сырдӕй раппӕрста, куы йӕ рауагътой, уымӕй дыууӕ азы фӕстӕ. Ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй хъуырылдаргӕ спутникон цӕджы скуыста хиппӕрдзинады системӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Волнайы дыууӕ азы размӕ ауагътой национ парк Алания-йы. Хъуырбос дарддӕр пайда кӕнынмӕ бӕззы. Фыццаджыдӕр уал дзы сфысдзысты фыранкы дыууӕ азы царды тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Сӕрмагонд иртасӕн куысты фӕстӕ ахуыргӕндтӕ сбӕрӕг кӕндзысты, сырды цард йӕ рауагъды фӕстӕ куыд цыд, уый. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы чемпионаты архайдзысты Цӕгат Ирыстоны 30 спортсмены. Уыдоны хсӕн Тускъаты Азӕмӕт, Байаты Давид, Рӕмонты Сослан, Сидахъаты Зауырбег ӕмӕ Цӕболты Хетӕг. Ерыстӕ цӕудзысты Нарофоминскы 15 ӕмӕ 16 октябры онг. Хъӕбысӕйхӕцджыты сӕйраг тренер Гозымты Хетӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй спортсментӕ сты кӕронбӕттӕн къӕпхӕны. Чемпионаты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сараздзысты иугонд командӕ. Уый абалц кӕндзӕн дунеон чемпионатмӕ. Ацӕудзӕн Сербийы декабры. Все ребята, в принципе, готовились хорошо, работали, за исключением некоторых ребят, которые получили травмы и восстанавливаются. А так готовимся к самому важному старту, получается, в этом году. У нас эти две параллели не пересекаются, то, что на ковре, и то, что в жизни. Мы в жизни хорошо общаемся, даже подсказываем где-то друг другу, где надо, друг за друга встанем, защитим друг друга. А на ковре уже там дружбы таких вещей нет. Это просто грязно не боремся. Спортивный интерес, да? Да, достойно против друг друга выходим и сражаемся. Со всеми надо бороться. И очень опасные ребята, очень хорошие ребята. Давно их знаю. И да, как вы и сказали, человек пять, я думаю, достойный, чтобы стать чемпионами. Так что будем бороться и побеждать. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны» хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.